Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video nyoe khusus lôn peugét keu Abu Syik ureuëng gasien nyang ka hina-hina Abu Mudi. Hai Abu Syik, nyoe lôn kutanyong bak droe keuh. Droe keuh peue nyang ka lheueh kabi keu rakyat Aceh dan keu Aceh? Sedangkan Abu Mudi jeulaih kontribusi gobnyan keu masyarakat dan untuk Aceh. Dan nyang hambéh kamoe pike, pakon sampoe até droe keuh jak hina-hina ulama Aceh dan gurée droe keuh seundiri. Peue droe keuh hana utak? Utak hana, atau kiban? Atau droe keuh pengen terkenal? Dan droe keuh mungken leubeh teupeu alumni dari Mudi Mesra, le nyang ka jeuet keu gurée, keu teungku, dan ka bangon dayah. Mungken kon ribée lé, mungken ka ploh ribée alumni daripada dayah Mudi Mesra. Dan peue motivasi kah sampai-sampai kajak hina Abu Mudi? Dan mungken soe-soe nyang kalon video droe keuh mandum ureuëng sakét até. Karena hana patut dan hana wajar droe keuh lagée nyan. Dan bék ka anggar-anggar le that pasukan, le nyoe le jéh, meunyoe dub-dub kah nyan, 10 droe keuh ka fotokopi, até kuhadapi. 10 droe ka fotokopi. Bék that ka anggar-anggar le pasukan, le nyoe le jéh, ha? Nyoe keundak lé po, bak kajeuhak ié pun maté keuh. Bak kadang pih maté keuh. Bék that anggar. Nyan ban, bék ka tutoe keuh meukeukhém nafah mantong. Jadi sigoe teuk, lôn keuneuk tanyong, peue droe keuh ka lheueh kajok keu rakyat Aceh dan keu masyarakat Aceh? Bék cuma aéb nyang kajok. Peue kah beuhe kareuna jiôh nun hideh jiôh? Ataupun peue? Peue hana sayang keu keuluwarga, keu yah, keu bapak keuh? Nyan ban, ureuëng nyan hana salah sapeue-sapeue, tok droe keuh nyang utak nyoe mungken bak teuôt ideh keupeuduek. Hana ka seumike. Meuhi that aneuk miet. Nyan ban. Nyan cit ka ci jaweueb video nyoe, cit ka ci balah tiga video nyoe. Soe nyang na ngon Abu, ngon si Gam nyan, soe nan nyan. Ureuëng Syiek Gasien, jok video nyoe, yue balah. Peue jih nyang ka lheueh ibi untuk Aceh dan rakyat Aceh. Bék that anggar-anggar. Nyan ban. Nyoe bah prang, Aceh ithée lé donya. Bék anggar-anggar ba nyoe ba jéh, ban idrop enteuk ka amphon-amphon. Ban keunong ak enteuk ka amphon-amphon. Leubeh gét meunyoe na masalah pribadi tabayun dan seucepat jih droe keuh taubat sigohlom teulambat. Nan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.